Ngerasa gak sih? Kalau akhir-akhir ini banyak banget yang tiba-tiba batuk dan pilek. Penyebabnya karena adanya perubahan cuaca dan musim pancaroba yang mempengaruhi kondisi tubuh, seperti menurunnya sistem kekebalan tubuh sehingga membuat kita rentan terserang penyakit, seperti batuk, pilek, dan gejala lainnya. Solusinya, kamu harus rutinkan minum Hepro sebelum beraktivitas, karena antioksidan di dalamnya mampu meningkatkan daya tahan tubuh, memberikan perlindungan terhadap infeksi dan penyakit, dan membantu mengurangi gejala batuk. Jika kamu salah satu di antaranya yang tiba-tiba terserang batuk, langsung aja beli Hepro sekarang ya!